Бур ӵукнаен, студиын Анатолий Добряков. Тодмато элькунысь валтӥсь иворъёсын. Удмуртие вуиз Россияысь муртлэн Приволжск федерал округъя ужаськыто муртэз Михаил Бабич. Нырысь ик со Кизнерысь химиос тӥрлыкез быдтон объектэ вуылӥз. Тодады вайытом, Михаил Бабич хими ожгар тӥрлыкез быдтонъя кун комиссилэн кивалтӥсез луэ. Кизнерысь объект ньылетӥез, кытчы со вуылӥз матысь дыре. Кизнерысь хими суретъёсты быдтонъя завод Россиын берпуметӥез луэ. Та выллем объектъёс уз ни ӝутӥське. Кизнерысь заводэз лэсьтыны кутскизы 2008-тӥ арын, но ужъёсты ачиз федерал центр ӝегатӥз. Туэ соос йылпумъяськыны кулэ. Завод ужзэ мытоз вуоно арын, ивортӥз Михаил Бабич. Туннэ ик шараямын вал лыдпусъёс но. Россиын хими ожгар тӥрлыкез быдтонъя программая бюджетысь 21 миллиард манет пала висъямын луоз. Михаил Бабичлы возьматӥзы Кизнерысь одӥгез школаез но. Со татысь ик, мукет дышетсконниосын ӵош, программая висъяськись коньдонлы луыса ӝутэмын. Со сяна но федерациысь вуэм уксёлы Кизнерын трос лэсьтэмын: улон корка ӝутэмын, культура юрт, РОВД-лэн юртэз. Выльдэмын ву но чагыр эстӥськон нуись гумыос. Матысь дыре выль объектъёслэн лыдзы йылоз. Ватсаса кылдытэм списокын кык нылпи сад. Нош туннэ Михаил Бабич Приволжск федерал округе пырись улосвылъёслэн кивалтӥсьёсынызы кенешон ортчытоз. Вераськон мыноз демографи ужпумъёс сярысь. Кызьы егит ӧнерчиосты возёсъёсы кысконо, кыӵе амалъёсты уже кутоно пиналъёс улонзэс гурт удысэн мед герӟалозы шуыса? Кыӵе шуг-секытъёс кылдыло та ужпумъёсты сэрттон-пертчон ласянь? Та но мукет юанъёслы валэктон утчазы Удмуртиысь агропром огъетлы ӧнерчиосты дасянлы сӥзем конференциын. Надежда Адакова туэ гурт удысъя академиез йылпумъя. Дипломзэ басьтэм бераз вордскем палъёсаз Алнаш ёросэ бертыны малпа. Мон нырысь ик интыяськисько йӧл поттон цехе, со «Решительный» колхозын, Азамат гуртысь. Адӟом, отын ужаса учком. Кызьы принять карозы, адӟом ини созэ. Юрттӥськизы ке, валэктӥзы ке, ваньзы кызьы пегӟод но, кельшиз ке ужаны. Но ваньмыз ик егитъёс гуртэ бертон сярысь уг малпасько. Соин ик гурт удысэ егит ӧнерчиосты кысконлы нимысьтыз конференциос радъянлэн мугез валамон. Возёсъёсын ужась киослы кулэяськон лэчыт сылэ. Гурт удысъя азинлыко Вавож ёросын но та ужпум быдэсак сэрттэмын-пертчемын ӧвӧл. Кутӥсько выль технологиос, животноводческий оборудование модернизируется. В основном вань хозяйствосын милям сыӵе передовойёс хозяйства по внедрению именно новых технологий. Из-за этого животноводъёс, механизаторъёс как бы должны соответствовать уже уровню, и соос должны быть не просто исполнителями, но и технологами производства продукции. Егитъёсты гуртэ кыскон вылысь берло аръёсы трос лэсьтӥське. Ёросъёсын мерлыко объектъёс ӝутӥсько, пӧртэм программаос улсын егит ӧнерчиослы улонниос сёто яке соосты басьтыны коньдон висъяське. Со сяна но юрттэт вань на. Егит пиналъёс пыро ке дышетскыны асьме сельхозинститут, академия, если училище ке, соос мыно ке дышетскыны агрономлы яке зоотехниклы, то бюджетысь ми тырком соослы стипендия дополнительной. Со сяна, дышетсконзэс быдтэм бере, если соос берыко ке ужаны хозяйствое, соослы сётком подъёмной. Первый араз ужамзы бере и куинь ар ужамзы бере. Но ӧнерчиос малпамъя, туннэ нуналэ сётӥськись юрттэт тырмыт ӧвӧл, югдурез воштон вылысь мукет пуктэтъёс кутоно. Вот та удысын мон малпасько, государственной поддержкаез ӝутыны вылэгес кулэ. Тани, шуом, уж луонзэс кызьы ке но, может быть, чакласа, кыӵе ке но доплатаос лэсьтыны соослы. Яке тани социальной условиосты кылдытыны соослы. Ижкарысь гурт удысъя академия студентъёс пӧлын валэктон уж нуэ. Озьы туэ та вузэз йылпумъясь 90 процентэз студентъёс асьсэлы ужан инты шедьтӥзы ни. Нош кемалы меда ӝегатскозы соос гуртын? Соиз ини мукет ужпум. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Можга ёросын улӥсь кык муртъёс кыл кутон улэ кыскемын. Соос миллион манет тыр писпуосты кораллям. Воргоронъёслэсь кырсь ужзэс полицейскийёс шараязы лесовоз операция ортчытыкузы. Соосты ӝегатӥзы. Али воргоронъёс вылэ уголовной уж ӝутэмын. Ужрад радъямын вал шаерысь вань ёросъёсын. Экономика ӧръя тыршись полицейскийёс тодады вайто: катэз тӥяса корам тэль понна бышкись ез сьӧры куать арозь сюрыны луоно. Лесовоз операция кыстӥськоз 12-тӥ оштолэзёзь. Колониосын сотовой операторъёслэсь тулкымъёссэс дугдытыны чакламын. Нимысьтыз сӧзнэтъёс Россиысь ваньмаз сямен кыл кутонъя учреждениосын пуктылэмын луозы. Со мобильной герӟет пыр пӧяськисьёсын нюръяськон вылысь чакламын. Кылем арын, кылсярысь, шаерамы 200 пала сыӵе учыръёс пусъемын вал. Ӵемысь пӧяло матысь адями аварие сюрем, дуно кузьым утэм сярысь, банк картаез ворсамзы пумысен. Озьы ик жингыртӥсьёс катрадлыкез утисьёс кариськыса пӧртэм куронъёсты быдэстыны яке коньдон сётыны косо. Сыӵе йыружъёсты эскеронын тужгес секытэз пӧяськисез шараян. Ӵемысь соос мукет улосъёсын, шаермылэн палэназ интыяськем тюрьмаосын пуко. Бадӟым ожлы сӥзьыса пуктэм синпелетъёслэн кузёзы ӧвӧл. Куинь сыӵе памятникъёс шараямын Сарапул ёросын. Одӥгез но муниципал кылдытэт синпелетъёсты утялтон, выльдон ужез ас вылаз басьтыны уг дырты. Солы луыса прокуратура Северное, Сигаевское но Нечкинское муниципал кылдытэтъёс вылэ судэ вазиськонэн потӥз. Судлы луыса, оло, памятникъёслэн кузёзы но сюроз. Ижевск — Балезино чугун сюрес лэсьтэм дырысен туэ 70 ар тырмем. Секыт ужын, кезьыт но пӧсь куазен, зорыку но лымыяку 40 сюрс пала улосчиосмы тыршизы. Балезино ёросысь Ушур гуртысь 14–15 аресъем нылпиосты но ваньзэ сямен та лэсьтӥськонэ келязы. Нош али чугун сюрес лэсьтон сярысь вераны быгато на ог дасо мурт гинэ. Азьланьтоз Надежда Николаева. Лидия Маркова та кырӟанзэ чугун сюрес вылын ужакуз гожтӥз. Гурез мӧзмыт, кылъёсыз сюлме лякисько. Соку, 1942-тӥ арын, сое, 14 аресъем нылашез, анай-атаез вӧзысь басьтыса, сюрес лэсьтыны ыстӥзы. Со дырысен 70 ар ортчиз ини. Озьы ке но, Лидия Маркова со вакытэз одӥг нуналлы но уг вунэты, синкылизэ кутэмез уг луы. Толалтэ 54 градус кезьытэн но пӧсь гужемен соос, кызъёсты погыръяса, чугун сюрес понӥзы. Ужаннямы прочь Кузили-Пускар. Отын трактор ӧвӧл, машина ӧвӧл, только адями да вал. Кыӵе кыз, зӧкесь кызъёс. Улӥзэ копаськод кызлэсь, отчы ӝытазе тӧлскыса кельтӥськод, чтобы та кыз аскы ӵукна милем пограны мед луоз ни. Чугун сюрес лэсьтон трос куректон вайиз. Сютэм, гӧльык, 14–15 аресъем нылъёс но пиос кузьылиос сямен уй-нунал ужазы. Умой ужамзы понна соослы 500 грамм нянь сётъязы. Пот сиса улӥмы, мотор сиса, берысь куар сиса улӥмы. Мон валме но кулылтӥ, со отын ужаку. Сюрес лэсьтонын тросэз эшъёссэс, чыжы-выжыоссэс ыштӥзы. Озьы ке но, номыр шоры учкытэк, улосчиосмы ужзэс йылаз-пумаз вуттӥзы. Угось шапак та сюрес вылтӥ фронтэ сиён-юон, дӥськут, ожтӥрлык келязы. Милеместы вагонетка ӝоктыны нуллӥзы. Уин но поттылӥзы, вить но, куать но вагон вуылӥз ке, ыённисьтым нуллӥзы вагонетка ӝоктыны, пала, сюрес марым. Сюй вайылӥзы ке, сое линья вылэ ӝоктыса улӥм, сэре опять кӧня ке но ызьылӥм, палаткаын кылаллямы, палаткаысь опять вагон лыктоз вал, опять вагон. Ушур гуртысь пересьёс тае мадекузы синкылизэс ватыны уг быгато. Чугун сюресэз лэсьтэмъёс пӧлысь соослэн вить кышномуртъёслэн гинэ туннэ нуналлы тазалыксы кылемын. Вероника Ваулина, Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе, котьку сямен, 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.